Hola, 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 hola para toda mi comunidad hispana, latina, aquí en el Reino Unido. Bueno, esto es un videíto diferente, pero igual informativo, ya para todas las personas que de pronto estén deseando o quieran sacarse la licencia. Esta es la oportunidad para ustedes poder hacerlo, porque tienen la facilidad, el tiempo y lo económico que también cuesta este curso hacerlo. Este es el más económico que he visto en todo este tiempo que yo he estado buscando para poder sacarme la licencia, y no lo he hecho porque simplemente los costos son abismal. O sea, unos cursos que van de entre 1500 1800. Así está, hasta más también, ¿ya? Y este es un curso económico que está completo, vamos, lo que todo mundo desea, lo que todo mundo desea. Recuerda que la clave para obtener tu licencia es la práctica constante. Tienes que estudiar las normas y prepararte para el examen teórico. Todo esto te van a enseñar aquí. Cree en ti misma y lograrás grandes cosas. El único límite es tu propia imaginación. Así que recuerda que tú puedes volar siempre y cuando no tengas miedo a que pueda pasar. Así que este paquete incluye, pues, este paquete incluye un libro, ya que esto te lo dan para que tú estudie, también visualice, también igualmente el profesor va a estar ahí y te vaya ayudando para que te vayas preparando poco a poco, ¿ok? 2. Las clases son presenciales. Tú vas allá a un lugar donde pues te van a preparar los lunes, miércoles y viernes de 6 a 8. Durante 2 meses te van a preparar. Eso es lo más barato que yo he visto. 10 horas te van a dar también de práctica con el carro para que tú pues practique, para que tú vayas aprendiendo pues por dónde tienes que ir, la señalización, por dónde tienes que pasar. O sea, 10 horas con un profesor pues especializado que sabe, o sea, que sabe de esto, que es conductor profesional, ¿ok? Con un instructor especializado. ¿Ok? Y el costo de todo esto es de 700 libras. Es lo Oh más my God. barato que ahorita tú puedes encontrar. Yo ya me apunté, así que los cursos son limitados. Y también recuerda que este curso completo, ya este paquete, tú no lo vas a... No, tú lo puedes financiar. ¡Qué facilidad! Es la única parte que lo dan financiado. En otra parte tú no lo vas a encontrar que te lo van a financiar. No, aquí la única parte. Así que, pues, si tú estás interesado, me puedes escribir. Recuerda también, como te digo, los cursos son limitados. Limitados. Porque, pues, no pueden pasarse de límite porque quieren capacitar a un grupo para que centrarse en ello, que ellos se preparen, estudien y puedan dar el examen lo más pronto posible y puedan obtener su licencia. Así que vamos, este paquete no lo vas a encontrar en ninguna parte más. Así que pues escríbeme que los vamos a sacar la licencia. ¿Ok? Esto te va a abrir las puertas en muchos sitios. Obtener la licencia te va a abrir más puestos de trabajo. Que si estás aburrido en un puesto de trabajo, pues me voy a hacer otra cosa. Y así de fácil. Así que, pues nada, mi gente, compártelo a tu amigo que escuchaste por ahí que se quiere sacar la licencia, a un familiar. Compártele el video para que vea que hay esta oferta. Esta oferta es limitada. Recuerden que esto comienza pronto, ya en esta semana.